Tebing setinggi 50 meter di jalur wisata Cihideng, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat mengalami longsor dan menutup jalan menuju lokasi wisata. Tebing setinggi 50 meter di kawasan wisata Cihideng, Lembang, Kabupaten Bandung Barat longsor sehingga menimbun seluruh badan jalan. Akibatnya, akses jalan wisata tersebut ditutup sementara dan tidak bisa dilalui mobil dan motor. Puluhan warga dibantu BPBD, Polri, dan TNI membersihkan material longsor dengan manual. Batang pohon yang menutup jalan juga dipotong dengan peralatan seadanya. Kapolsek Cisarua, Kompol Ana Sudarna mengatakan longsor terjadi diakibatkan hujan deras.